Ça ne tombait pas comme un gravelotte, octobre était doux. La guerre, ses exils, ses revenants. Les panneaux à gravelotte indiquaient Verdun. On était entre deux guerres. Le cimetière militaire. Je sais pas s'il y avait les corps dessous. J'ai pensé aux guerres aujourd'hui, quand une mère se réjouit de trouver son fils, le corps de son fils, entier. Toutes ses amies, leurs fils sont morts, elles n'ont eu à embrasser que des morceaux. Dans le cimetière militaire de Gravelotte, juste derrière les tombes, un abreuvoir. Un champ, des vaches, un village. J'ai imaginé une ferme pendant la guerre, les bêtes stressées, la traite la nuit silencieusement en douce de l'ennemi, le lait la nuit et une main sur la panse pour les supplier de ne pas meugler. J'ai vu la colonne brisée et l'arbre à côté immense qui avait repoussé. C'est l'impertinence de la nature, refaire sans égard pour nos tourments, pousser un tournesol absolument niais des malheurs d'ici, au mieux des ruines. Dans le cimetière militaire, la phrase « Cet édifice rappelle la guerre de 1870-1871 et nous exhorte à la paix. Si la paix a besoin de verbes de poigne pour commencer et se continuer, nous exhorte à la paix. Si la guerre, elle, veut faire croire à son récit des fatalités, qu'elle serait inhérente à la nature des hommes que de tout temps, que partout. L'infini pas chassé des guerres, il faudra attendre la Première Guerre mondiale incomparablement plus meurtrière pour atténuer le souvenir de la guerre de 1970. Abandonner les fusils réalisés, le vent fait danser dans le même sens tous les drapeaux. Tranquille, il a 2 trous rouges au côté droit. J'ai vu le fragment de Christ, un obus dans l'auréole. Au moins ayant perdu jambes et bras, n'était-il plus crucifié? J'ai vu les gâchettes et les frayeurs, la peau pâle de peur des 2 côtés des fusils. Le soldat serrait son fusil contre lui, le jour, la nuit, comme il faisait enfant avec son violon. Les otages et les prises en joue de siècle en siècle, les mêmes carnages. Les mêmes villes défigurées et devoir reconstruire. Et les mêmes famines à la fin qui prennent même celles et ceux-là qui, chaque matin, se jurent « Gardez force, gardez foi ». J'ai vu les désolations. Les mêmes parents qui devaient protéger, qui ont peur devant l'ennemi et l'enfant voit, les mêmes pères après les mêmes guerres. Parfois, bombardement, pas un corps, seulement 2 bouts de peau au milieu des effondrements. Nos mains, les armes. We will never forget, une leçon d'histoire à ne pas oublier. Paix, pax, pat, pass, peace, il faut réapprendre ce mot. Dehors la vie, les landaux qui roulent, inoffensifs chars. Dehors l'église, les cloches sonnaient et je ne sais pas ce qu'en pensaient les oiseaux. J'ai vérifié si mes collants me protégeaient des orties, comme enfant tester les clôtures électriques des vaches avec les paumes de main. Dans le pays sans guerre prononcée, le temps de jouer, avec les petites limites. Dehors les champs, la paix, le bus et les horaires. Si toute rose, en fait, est une blessure, une plaie en même temps en train de s'ouvrir et se fermer. Et les roses sont des cibles qu'on a touchées, c'est pour ça que la corolle a des fragilités sublimes de cœur. La ville, sa grande caserne, la ville, des garnisons, des partenances et des retours de permission. Guerre, jus de viande et devoir chercher le regard de l'ennemi pour se rappeler quelqu'un le pleurera pareil qu'on nous pleurerait. J'ai vu la troupe des Bavarois et les Oktoberfest d'ici. Et la porte des Allemands donnait à sa porte le nom de son ennemi. Les baudruches d'un anniversaire de la veille paraissaient le lendemain joyeuses au but. Si c'est en faisant la paix qu'on l'a fait. On s'assoit et on signe. On décide et on imagine. Changer son geste, c'est la fatalité aussi de la paix. Il faut qu'elle arrive, puisqu'on est condamné à vivre ensemble, ce même siècle.